Hih banga Pasian kammalte mate, khat le khat kihawm sawn thei dinga hun pha hong piak i biak Pasian i minthanna le pahtawina tangtawn tung ta hen. A masa pen in ah, Pasian tungah i lungdam a, tua ciangin siapate nupa le pawlpi makaite hi zong pawlpi mite na bek un lungdam hi cih thu hong gen nuam masa hi. Siapa ei le ei meiset ding ci ei ciang a, ka min pen Cing Man Lian, Manpi kici maw. In, tua ciangin Kawl min khat zong ka nei in, Mapung Tin pen mah i pate kalkau ei ciang a, Mapung Tin sungah pen Khaing Khaing U kici. Tuni pen Khaing Na Khaing. Halleluiah. Tuni pen Khaing Na Khaing ten, bangci ding a, tua ti pang ding ci ni maw. Topa deihna hi inteh. In ka nasep a pen, kei pen, ka pawlpi pen Presbyterian Church of Myanmar hi in ah, tua sungah, ko i pawlpi sungah, bangci ding a, i minam dan, synod cihna maw, Tuiphumte dan hi leh convention dan suak ven mate. Tua dan a kikhen in ah, ko a pen Zo Synod hi. In kei pen 2006 a MIT ah M.Div ngah in, tua ciangin ah, Women Secretary maw, Zo Synod ah kum 12 bang ka sem a, tua ka sep kawmin, microfinance in, Zo microfinance in, Kawlpau in atisa ngui ci maw, tua tengah manager sem in, tun pen, tua Zo microfinance pen, tun pen Zozam microfinance kici in ah, tua mun ah, bangci ding hia, a sem hi ci pen tunin ka nasep maw, hong gen nuam ing. Tua hi in ah, kei pen pastor hi lo hi. I bang a le dapta sasai thugen dan cingpak le, ကျွန်တော်ကတော့ pastor လည်း မဟုတ်ပါဘူး။ ဒါပေမဲ့လည်း a ci dan a maw, kei zong pastor တော့ မဟုတ်ပါဘူး။ ဒါပေမဲ့လည်း Pasian min tawh hi dan a mate, i bang hun nong piak pen nakpi takin ah lungdam cih thu hong gen nuam masa ing. Tua hi leh tuni a i lungngaih khop ding Lai Siangtho kong tel pen ahih leh Matthew a gol 11, a neu 28. Matthew a gol 11, a neu 28. Tua in, Pasian thu siangtho ngai ni maw. Nasemin van gihpua in a gim mite khempeuh aw, ka kiangah hong pai ta un. No tungah lungsim tawldanna ka hong pia ding hi. I simkhiat Pasian kammal tung panin i vekpi a ding Topan thupha a thakin hong pia ta hen. Kei zong, ci taktak le bel Kawlpau tawh gen le nuamsa zaw e maw. Ahi hangin ah, bangci ding a, hahkat takin ah ei pau tawh hong pau ning ci pen hong gen nuam ing. In, lungdamna thute i gen khit ciangin ah, i hunpi sung, bangci ding a, hih Lai Siangtho thugen ma in ah thunget ding a mate. Dana hong siapan a special a thungen nuamte ding a cih laitak bel ding kha lo kai ve. Ahi hangin ah, tun ka gen nop thunget ding a, Kawlgam a dingin ka deih pen ahih leh, i theihsa mah banga i Kawlgam pen maw, buaihuai mahmah in gal le sa lak a om in ah, tua pen nasa takin thu hong ngetsak in ci pen tua hong gen nuam ing. Yangon khong bel kong pai laitak bel i 12 ciang dong kivak thei in ah, tua zahpi bel i bangci ding hia, gamvai a bel tua zahpi buai lo. Ahi hang a tua i huhau a mate bang om i ciah ta khu ta mia tam e. In ah, bang a lungchung vet lo, bus ka khong bang kituang ngam lo e. Kei bang a sum nei kei khat bang a taxi bekbek kawm nong kei ve. I gam hoih lo cia. Ahi hang Kawlpi a pen nak lauhuai lua. In ah, ka ngaihsut ciang kei le kei hih pen a takpi mah hiam cia e ngaihsun a. Ka ek sin e, bang hang cih leh khuasung pipi a thau khong leng ziahziah e. Thautang khong, i kimpam khong, i tung khong, i pang khong maw, leng in ah e. A tua ciang a, i vah ciang a zong e, i bang ci a, i lungsim pen themkhat trauma bang ngah le kilawm sa e. Bang hang cih leh i America ka tun a, mite nai 10, 11 a hong vak cia ka lungsim ah, hihte lau lo ei tam maw, bang a zanpi a vak cia. Cia, hi lopi kei, Kawlgam hi lopi, America hi lo maw cia. Ngaihsun kha e. Cih cianga, hih banga i mang tawh kibang maw, i thuak tak. Aw, nidang lai-a Kachin, Kayin, ka lawmte in hong gen e. Hih gal hanga maw, kote lungsim natna tampi ngah hi a cih pen. Aw, ahi ding mah hi ei cia maw. In khuapi sunga te bel pharawm lai-in, khuano deuhdeuh a te pen thuak deuhdeuh hi na, tua hi na, thu ngetsak in ci tua hong gen nuam ing. Tua khit ciangin ah, tua huhau a sipuaite hoih lo ahi cianga, mite in na hoih loh tampi khat semin, a diakin ei Zogam ah, Khamtung gam ah mate, beng khawng kicing ziazia in, tua pen, Zo lo khawng kici lai mate, ina, tua pen zong nasa taka, amaute zong maw bel, tua zapi bel, taksa thu in ngaihsun le bel, en lah, minute dari lo cia, a yin ni zong pia zo hi lo, bangmah zong pia zo lo cia, maw bel mawhsak nuam kei ina, ahi hangin ah, hih thu pen a dahhuai mahmah hi. Tun minam vai tawh mate, mi khat in i minamte hong simmawh le pen, i sisante pen kitho mahmah hi a mate. Maite luthuak he pen a ci nuam hi a mate. Ahi hangin ah, ei le eipi tun a kibawlsia tawh kibang maw. Hih dan a kum tampi bawl le bel, i Zogam bel, a papai ding ahi ve. Ina tun a khua min bel gen kei ni na, khua pawlkhatte bang a khua om nawn lo e. Ina numei zong, pasal zong, naupang zong, pawlkhatte in zang maw. Tua hi na tua pen thungetna ah, nam nih mate, a saupi tun siama nu bel tawm ei ciang ken sausak pian ni na. Ina tua hi ci pen tua nam nih maw. Ok. Tua hi na, tua ciangin ah America a om i mite kiangah nakpi takin ah lungdam ko nuam ing. Bang hang hiam cih leh no America a om i mi i sate hangin ah ko Kawlgam a mi tampi khat in phattuamna ngah mate. A taktak hi leh America a om i mite zong dollar te singkung tungah a tehte a lo ziahziah hi lo a mate. Na mah kisam ngetnget in hong piak i cianga, nong piak i nong huhna mate Kawlgam a ding zong, sumte pen nakpi taka manpha hi. Tua i cianga, kei i Jesu sat thei pen bang hiam cih leh, ka tun ciangin ah, America a om u le nau sanggam omte kiangah na sumte uh chuita na zang in ci. Tua ciangin ah na khol in na pungsak in ci pen nakpi tak na gen ning maw. In le kei pen, 2020 ah zong khat vei maw America hong hawh ngei hi na. Hih tengah zong hawh sawm e, a hiang a Covid tawh kituak e ciang a hong pai ngam lo e maw. Banga mite a dinga van gih khong hi ding lau kei cianga, ka nite kiangah Maryland a sawt vei pita om in, kha giat bang America om in tua kicianga ca e maw. Tutung kong pai theihna pen hi leh, ko Presbyterian pawlpi hi Atlanta om maw. Sarah Vung Sian Cing a ci tua siama nu in a ordination ngai na tua hong sam in a tua vai a hong pai thei hi ci pen, saupi takin hong gen ning. In le, tua hi na, hih America kong pai cianga maw. I America visa e. America visa ngah hi ka cih lian leh, ko mi nga hi na amau hong sam pen Reverend thum le, numei makai Women Secretary le kei tawh e. Mi nga hong sam in a, Reverend siate pen ngah lo vet se in a. Ko numei nih bek in ngah in a. Ka siapate bang sala mahmah e ci. Hih Tangyong a uliante pen America Tangyong a officer te pen numeite usa pe mawk in a ci. Tana na ci a mu in a. In a, tua hi na America visa ka ngah cianga bang ci hiam ci leh mite ne congratulation ci kei. Message a laite hong khak kei, pawlkhat ten phone khong set kei. Tua cianga a bang cia, a bang hanga a kei sang phial a zong lungdam zaw la kilawm hi lai ve. Oh, hong samte bang a lung uh dam lua. Ko visa ka ngah ci leh maw, amau lungdam lua na phone set sia sia na. Wei kong ci kei cia. Kei zong lamdang sa e. A bang cia, kei a vantung gam pai ta ding lai hi nai lo a cia. A bang hang hiam ci leh, America pen, mi khempeuh i tutnotna gam mate, gam thupi khat hi in, ei mite in bang vantung gam nihna ci liang a maw, bang a tensa e. Tua dan a thupi sakna gam hi, tua ahih man a hi lo dia mate. Tua cianga, i hong lungdampih kei e. Tua leh kei zong, Topa thupha tawh hong tung ci aw. Kong tun cianga America pen na thupi takpi le zong hoih sa mahmah ing mate. Bang hang hiam cih leh, a gentehna in hih ci ka va kawmin ui khawng lam siauhpih khawng ka muh ciang lam nang sa e. Ken amau a siauhpih mawkmawk hi inteh ka cih leh na hi lo. A upri om dan hi ve. Ai ciang ka lawmte kiang, ka ni, bang a la, meltheite maw, hong lam siauhpihte, ka ute khawng ahi zongin ah ui thu tawh kisai hong gen ciangin na sia sa lua e. En ah, aw, hih uite pen a kimawkna khuai thei lo hi maw. Bang hang hiam cih leh ui na khuai nop a hi leh ui ten dan maw, training. Ui parenting ten dan ci ding hia leh. Ui parenting pen na sin masa dingin ah training na kah khit ciangin pen nang a khuai thei ding ci cia. Nu ei, thupi sa mei mate ka ci. Ai, thupi sa lua e. Aw, ui nangawnin hih zahta right ngah maw. Ei a lah ui cih thara mi nangawn right bangmah om lo maw. Tua ciangin naupangte bus, sang naupangte bus te maw, muh ciangin, hiah ka ute, ka nitate khat ka ute na hong gen ciang. Hih mawtaw, sang naupang bus te pen kheng thei lo ding, na khen kha hi leh nang pen dantat khan ding ci. Tua ciangin a sum bang i dan them a was, bang a mya song ci bang, liau kha le bang maw, hamsa le bang cihmawh lawh zezen ding ci lai. Social mat khawng zong kiam ding hi lai ci. Aw, thupi sa mei, a sang naupangte i a mawtaw nangawn thupi sa mate. Thupi a sipna, a bang a le, balau thi Kawlte pau le a le tha le so no. Kawlpau tawh hel ni e. ကားကိုတောင်မှ ကလေးတွေ ကျောင်းပို့တဲ့ကားကို ကျောင်းကြိုတဲ့ကားကိုတောင်မှ အဲ့လောက်အလေးထား။ Ei lah tua dan hi lo, ei kiangah mate. Naupang khat galkapte na hong lut lai ta. A kap khat leh nang bang hang kap cia, daing, daing, daing cia kici pah ci o. Khawng ka ngaihsut ciangin na sia sa lua e maw. Aw, America pen miten hoih a cih pen na hoih e ci. Tua ciangin hiah, ta leh kei bel Topa thupha tawh state sagih bang pha khin ta. Ei ciangin pai kuaikuai na lawmte i hong genna maw, amau bang hiam, ရှေးနု တသင်္ကား ရော hong ci a. Numeite thunei mahmah a khu ci. Aw hi maw ci, lungdam huai sia le ka ci a. Halleluiah ci le. Pasalten amen ci thei lo ci ta pau. Bang hang hiam ci leh, ei, tua bang ci ciangin ah, amau bang ci a, ko pawlkhat ten, hong maingap ten, numeite thu la luan thu ei na hilh pia o, hong ci a. Hong ci ciangin ken bel, aw, tua pen Topa thupha hi e. Topa in, Pasian pen mihingte ama i lim le mel banga hong siam ei ciangin numei zong pasal zong Topa in thupha hong piaksa hi. Tua hi-in ah ei i Zo ngeina ah, bangci ding a, pasalte pen thunei zaw deuh dan ahi hang Topa in ah hong bawlna pen a kibang ahi ciangin, khamtung mi, ei pasalte pen a sangna ah a omna panin hong kumsuk inla ka ci. Numeite pen a tutna panin ah hong dingsuk in, hong ding inla mate. Tua ciangin ah lam pai khawm le hoih mahmah hi ka ci ahi ve. Amen. Tua bang ci ciang numeite kiangah a pasalte bang ci ding a, hua ci ding in ah kilem lo gawp ding ka cihna hi kei a, kinyihna in thei ding maw cihna hi in. Tua teng pen America i hoihna thu gen le tampi khat om e. Miten zong laibu hong kigen, Facebook hong kigen, land of opportunity ci mate. Tua ciangin ပညာရေး, education en le zong a hampha sa lua khangnote bang. Kei bang ka kum 20 bang hong kiam sung pak le maw ka ci ve. Bang a ပညာရေး အခွင့်အလမ်း zong tampi khat om e maw. Sum i hahkat nak le sum nei le nei lo kisai lo in ah, bang ci a opportunity tampi khat om e. A thadah lote a dingin maw, a thadahte a pa lo mate. A thadah lote a dingin America pen အခွင့်အရေး tampi khat om. Kawlten zagabong ah မသိသူကျော်သွား mate. Ai na, သိသူဖော်စား မသိသူကျော်သွား a ci dan a mate. သိတဲ့သူတွေ ဖော်စားစရာ အများကြီးရှိတယ်။ Tua hi-in ah tua mun pen America hi. Tua hang a ei Kawlgamte bek hi kei e. Hiah gam tuamtuam i, gentehna ko bang New Zealand te tawh nasem khawm ciang, tua New Zealand a te bang ka dot e, leitung ah gam thupi lak ah koi teng na pai nuam hiam ci ciang America mah ci tangtang e ve. Tua hi cianga gamkhangtote, ei Kawlgam bekin thupi sa hi lo. Gamkhangtote in zong thupi sa e maw, America pen. Tua ciangin ah TV khong, gentehna America kitelna khong bang lamdang ka sak e. A dang a dang kitelna tuamtuam om, gentehna England zong thupi mahmah e maw. Ahi hangin ah America te i president kitel ding cianga pen hot mahmah e maw. Ko bang Kawlgam ah e, meisat khong hong kei. A me pia thei cih khat lai lo maw. Cih gan khong e, America president no bek hi lo maw. Donald Trump a deih tawh, banga le i Democratic api tawh, Republican api tawh e, kici kei le ti le mawng tan kei maw. Tua pen America i thupina e. Hina, tua teng ka gen deuhdeuh na bang hang cih. Tua zata thupina mun mate. Mun a state sagih bang ka vak kawikawi ciang, i mite a lungdam hiam ka cih leh, a lungdam pawlkhat a om hangin lungkham a om tampi khat ka mu hi. Tua ka gen nop na maw. Tuni in America hih zahta hoih in nuam in vantung gam nihna cia ki-angtang laitaka mate, ka vak kawikawina munah ei i misate bel itna nei lai cia hotel khongah bel hong kitungsak sam lo e maw. Ahi cianga tuni in i mite i dokha a pulak hi lo in ah ka gen nopna ah, nuamsa mahmah in eite in zong am mahmah in, eite ka cih ciang ko Kawlgam a te maw, Kawlgam a te in zong am mahmah in ka op hangin ah, bang ka muh hiam cih leh ka vak kawikawina ah, pawlkhatte bel sum thalawhna pen a sempi mahmah in nasep khawng zong hoih in ahi hanga a tate hanga lungkham. Mun khat ah bang amau nasep hoih lua e, gentehna sushi lei de lui sang le. Ahi cianga ahi hanga amau a hun zawng e maw, a hun ngah lo. Na sem lua ahi cianga a innte bang ka muh cianga hoih sa lua e, winjimia einya ke tu bang no. Hoih lua, na sia sa lua, kei bel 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 mai, en en mai hoih sa lua maw. Ahi hangin ah tua hoih ka sak mahmah inn sungah a nu pate pen a khitui luang kei, bang hang cih leh a tate amau khahsuah e. A tate sangkah nuam lo, mun khat ah bang a tapa game bekbek kimawl inn sung pana pusuak lo e. A inn bang a khan bang na sa lua, takeu stru hua ne le a mawng khan in na sa lua e maw. TV golpi koihsak e na ama pen an zong ne lo, 11 khawng hong tho in an nek cianga a nu le pa lungdam lua e. Oi cia, kei hong ka muh cianga, aw cia, i leitung pen hih bang lungkhamna om veve hi maw cia, khat mu leuleu maw. Tua le pawlkhatte leuleu cianga America tun hanga simpi tuan lo, a zite man na semsak lo, ama guak na sem hi cianga maw. I mun khat ah bang na sa lua ama pen maw. Tui pai khong sa le ama ko dang bawl ngenge. A cianga na zi zong na semsak ve ka cih le ut vet lo, ama a zi ngek bawl hiam bang hiam thei lo. An a cia America hianga ama chui ta cih ta chui ta maw. A cia tua ka muh cianga a hiang i America i hoihna pen nek le dawn bel maw. Ti a kuamah peuh i deih bangbang hi zezen maw. Covid hun lai-a kei Fort Worth a om cih leh tua tenga bang ken Covid hong kipan ei cia kei bel, bang ci ding hia, ka nuno kiangah pai nuam lo ta, mi mel thei lo lote kiangah om nuam nawn lo e. Kei ka nuno kiangah naupang dan a le hong puak mengmeng uh ka nuno kiangah ci, Chicago ah hong puak mengmeng uh ci cia. Sia nu lunghimawh si uh, bangza tan gal tungah America kumpite ne ding dawn ding tampi khat a koih a ci. Aman ci, na ne ding bangmah lunghimawh ding om lo e hong ci a. Ama khan ci ta, ama khan e maw. Tua mah bangah nek le ta bel maw thupi sa ing. Ina, tua dan khawng om e. Tua ciangah pawlkhatte leuleu nupa khawng na kikhen kei e, ka lawm ka mel thei luite khawng bang maw. Tua ama zi pen, tua i zi pen tua i pasal, tua nu i zi pen tua i zi ci dan khawng a kilehbulh gawm mang e. Tua i pasal pen kei thei laitaka tua pasal hi napin hih teng tun cia tua i pasal ci khawng e. Nana, lungkham huai maw. Tua ciangah pawlkhat leuleu a lung kia ai tam maw, bang ai tam. Pawlkhat leuleu i Kawlgam a ka muh laitaka yu yu yi yi i i baw no. Ahi hi uh hiau. Ci dan khawng pen hih teng na tun ciangah na ke bang ci dan na hot kei na e. Khawng bang a le upmawh lo thu khawng na piang kei ciangah lamdang sai na e. Ci dan khawng maw. Ina, tua bangin a nuam mahmah gam ahi hanga mi tampi khat pen lungkham mang banga om hi ci pen mu thei. Tua ina kei ka tun pen March kha ahi cianga mi pawlkhat tena hong gen ina, sia nu nang pen hampha ci bang ding la, kum 30 ka san laitak a nang hong tung e hong ci e. A hiang sianu khat thu khat om hong ci e, bang thu la ka ci le, tu laitak pen nupate kihau kum ci se. Nupate a kitawng kha hi ci. Ci dan hong gen ciang, aw tua dan maw ka ci e. Amse bang lak le pawlkhatte kikhen suaksuak ci lailai ci khong e. Muh ciang a, tua teng ka muh ciang a bang mu hiam ci le, leitung pen leitung mah hi mate. Tu laitak ko Kawlgamte in gal le sa hangin lungkhamin ka om hang, ka om mah bangin ah hih a nuam mahmah gam ah USA ah mi pawlkhatte zong leitung ahih man a mate, na lungkham veve hi maw. Tua pen hih America tung le i bangcia i lungkhamna teng bei inteh cia, lametna tawh a nuam zaw nuam mun a, Kawlten yi cia, miat nu ya cia mate. Pawlkhatten i tate i mailam pinya i, i tate a ding ngaihsutna in Malaysia hamsatna tampi khat thuakin mate, hih munah hong tung. Ahi hang hih teng tun ciangin zong leitung ahih manin lungkhamna pen om veve hi ci pen tuni-in ka mu a. Tua ahih manin ah koikoi ah om zongin amah leitung pen, leitung dawimangpa in hong ukna gam hong suak e maw, mawhna hang a. Tua ahih manin ah lungkhamna pen om veve hi. Tua hi in ah eite pen tua lungkham laitakin ah bang hiam, bang kisam hiam cih leh Topa kiang mah ah i van kikte i puak ding kisam hi ci pen tuni-in tha hong pia nuam ing. Topa in a telsiam ding thupha hong pia ta hen. Tua hi in ah tuni-in mi khempeuh pen van gik pua in, i van gik pen kibang lo hi maw, khat le khat. Pawlkhatte i van gik pen mi kiangah zong gen thei lo van gik tampi tak om hi mate. In ah hih mun khatah meltheite kiangah ka hawhna munah bang gen hiam, a lai-ah bang at hiam cih leh, မိတ်ဆွေ လူသာလာပါ ပြဿနာမသယ်ပါနဲ့ ci hi ve. A ciang kuaman ပြဿနာ deih lo e maw. ပြဿနာ kuaman deih lo. Hi in ah tua pen ei van gik i sak ciangin ah i ပြဿနာte pen khat le khat i ပြဿနာte i kigen ciangin pen amah zong mihing cia pua zo lo e. Amah kiangah zong သူလည်းမပြောပေမဲ့ သူ့မှာလည်း ဝန်ထုပ်ရှိတယ်. Ahih ciangin kei zong ka van gik laitakin nang i van gik pen hih tengah hong suan ciangin aman zong thuak zo lo ahih ciangin a tawpna ciangin ei kiangah, mi kiangah i van gikte i va suan ciangin maw, bang hong tung hiam cih leh, ei i gen laitak i van gik pen, lawm aw ka van gik hong puak huh in cia, amah kiangah i gen pen hih cia cia e maw. Ahi hangin hong tung kik ciangin hih cia cia pi tawh ei kiangah hong kileh kik e. Mate, tua hi in ah မိတ်ဆွေ လူသာလာပါ ပြဿနာမသယ်လာနဲ့ a ci mihingte kiangah i van gikte suan ding hi lo hi. Amen. Ei hong sam mate, van gik a pua a gim mite ka kiangah hong pai in, keiman tawldamna hong pia ding hi a ci Pasian kiangah tuni-in i van gikte i puak ding hi. Amen. Dana siamah nun zong a ci mate, လူကိုကိုးစားခြင်းထက် mite i muan sangin ah Topa muang le hoih zaw hi a ci pen mate. Tua hi napi in ei pen a ပြဿနာ pen, ei i ပြဿနာ pen mite kiang mah en suan nuam e. Hong pai in cia hong pheih khaw zong bawl zo amah pen mate. Itna nei Pasian tu in hih i pawlpi i thubulphuh ah zong Topa in hong it luat manin ah a tapa khat tang neisun pen eite a dingin hong piakhia hi ven mate. Tua hong kiphal Topa zong bong bawl zo amah pen Almighty God maw. Amah pen miracle. Amah pen na khempeuh bawl thei e. Amah pen everything maw. Zong bawl thei. I nuntakna zong i theihsa hi vaw. Idea. Ei mahmah i nuntakna သက်သေတွေအများကြီးရှိတယ် လူတိုင်းမှာ mate. Ei mah i nuntakna i nunglam hei kik le bang, bang ci ding a, Topa in i ပြဿနာ khen tampi khat hong gualzawhpih sa zong thei ve aw. Ahi hangah a problem pen bang hiam cih leh ei pen tua ei mah i nuntakna mahmah သက်သေ omsa hi napi in ei i van gikte pen Topa kiangah suan ding mangngilh pahpah e. Mangngilh pahpah. Tua hi in tuni in leitung ahih manin bangzah ta in bangci ding a, mite i en dinmun ah i om hangin leitung i bei masang sia pen, a bei masang, a bei mateng, masang hi lo, mateng maw, a bei mateng buaina pen om den ding hi a, ahi zongin ah tua buaina sungah eite i hamphatna pen, thu um mite i hamphatna pen i van gik hong puaksak ding, hong puaksak zo mate. Singlamteh tungah ka zo zo hi a ci Jesu pen eite tawh tunin om tawntung hi. A tawpna love song ahi hanga ka phawk khat kei pen tha ka ngah e maw. Scientist in bang မင်းမကြည့်လို့ မင်းမသိတာပါ ci pen e. A cika me a na ma ba a cika tua pen ka lungsim a phawk. Tua cianga eite i et khak lo man, i ngaihsut khak lo man hina Jesu pen a tawntung eite tawh Emmanuel Pasian maw hong ompih den hi. Tunin i van kikte bel khat le khat kibang kei mate. Tua van kik khempeuh pen Jesu kiangah van kik a pua a gim mi hong pai in a cih Jesu kiangah i van kikte tuni in suan ap ni maw, suan ni ci-in Jesu min tawh a tha hong pia nuam hing. I gen khempeuh ah Topa in i vekpi a ding a thakin thupha hong pia ta hen. Genkhialhna deihsak luat